Burya ngo abateka mutwe bari kwinshi. Iyumvire nawe umutekamutwe yubahutse kubesha umukuru w'igihugu ko ahantu hari amatara iyo baharimye ibigori ngo bidaheka. Reka rero twumvirize umukuru w'igihugu kuko hari n'ibindi byinshi ashikiriza ku bijanye n'abagwizatunga. Amatara mu karere karimwo amatara, bacavuga ngo ahantu hari amatara ngo ibigori ntibiheka. Barampenze kugira simenye yuko baduhaye imbuto ya fake. None iyo si dayimoni? Nza numva umwenegihugu y'ububanza nawe aciye avuga ati: "Erega je nateye ibigori ntivyigeze biheka." Ni vyabaye nka bimwe vy'iwanje. Baca baduhangika kugira ngo umwimbu ukoroke usubire inyuma maramara. Ngo yavuze ngo umwaka ni uw'uburimyi, bahengere tumwereke bagwica ruhoze. Mwarabonye ingene mu mpeshi neza barampenda ko ifumbire yuzuye gushikaho birababaje. Iyumvire, nari napanze uburimyi ku buryo mvuga nti mu mpeshi tugira turime, hanyuma ndababwira babe baritegura hakiri kare. Hageze irima, nari nzi ko ifumbire izoba yashikiriye abenegihugu. Mbona ndiko ndatembera, bambwira ngo ifumbire ntirashika. Hajya bagitangura guharura batararima, ntaco, umwanya uracariho. Ncaja kwiruka ku babijejwe ntubu nyene, mbwira igituma ifumbire itarashika. Nari narabahaye itegeko ko ifumbire izoba yashitse, bazotanga kurima yashitse. Inama icirakorana, ndababwiye icegeranyo c'inama. Bambwiye bati: "Ifumbire yose irakwira, hari icabuze n'igitoro co kuyidugana ishikira abarimyi." Nca mvuga nti kuva imodoka za leta zose tupfume tuzihagarika, igitoro kiboneke co kujana ifumbire mu benegihugu. Nshashira agati mu ryinyo ngo ifumbire iri yo. Nari mvuye i Buraya, nari maze, urumva naciye nikorera ibikorwa nzi yuko ifumbire ihari. Nca mva i Buraya, sinzi mutima mwera iyo Mana asengaga. Yera, ndabasavye mumfashe tuyikomere amashyi. Iyumvire, maze iminsi ndi mu nama, ngiye i Buraya, ncagaruka mu ijoro 12. Nari nduzi, wumva ingene mutima mwera azi gukora, ati naho wicaye aha nta vyariho ufise, hariho ikintu wowe utazi, ntiducirabi. Caraduga, mbona amasize, nkabona ibiterwa. Aho saison isigaje iminsi itarenga 12, nkaraba nkumva umutima uravyimvye. Uko mbona amasize umutima uvyimba, ndanuma. Uwo munsi wa mbere, bukeye ngenda gukora ibikorwa rusange mu makoperative. Niho nahora n'umuguverineri ari aho, nca ndamubwira nti: "Mbebura amataha, ko mbona amasize simbone ibiterwa kandi saison igira ihere yo gutera?" Ngo: "Rega nta fumbire ihari." Nte nta fumbire ihari kandi n'icegeranyo ndagifise canditse. Cambwira umukosere wanje nti: "Telefone wa guverineri bose, wumvirize ikibazo c'ifumbire igere kimeze." Casanga nta fumbire ihari. Twiruka iyikorerwa, twasanze matière première ari iriko iradutwenga. Naho muvuga ko ata dayimoni ihari ibuze iterambere, ukabona ngaho, urabona mwicaye hamwe sabazi ko muri abagwizatunga. Uburundi bwogira abagwizatunga bangana uku muri ngaha, fini buzaba budemaye. Uyu munsi ushitse tutanezerejwe n'abo vyananiye. Hariho abo vyananiye, barata baromoka, ntibiryoshe na buke buke kubona wewe nyene ku gushaka kwawe wiha intumbero, akarangamuntu kuko uri umugwizatunga, ari wewe wavyiyumviriye, hanyuma watangura bigaca biguta amazi, ugata ukomoka. Birababaje. Erega ubu dutesheje umwanya, ubu dutesheje umwanya, kuko turiko turaharura ibikorwa bizokorwa n'inzego z'igihugu mu mwaka, baba bashizemwo amakori n'amatagisi uzotanga. Iyo rero wadusutse, urumva ko uba ugize nabi, kuko imigambi y'igihugu icipfa yose. Muga ivyo vyose bobo ababigira ntibabona ingaruka zavyo, kuko ntibazi n'ico amakore n'amatagisi akora, ntibazi ko igihugu baba bagitembagaje. Nico gituma umuntu ahomvye bisanzwe araja imbere y'ubutungane, baragira enquête ko vya faillite ku bwababa bwawe urahanwa, kuko igihugu uba waragisutse. Hariho n'abandi rero baduhenze ngo nabagwizatunga, naho baje kuroga abenegihugu, akavuga ngo ni umugwizatunga, ariko akora ibintu biroga abenegihugu, abarozi. Ukaza wumva ngo urumva rero ngo iri shyirahamwe mwahagaritse, ngo abantu ngo abakozi bakora ngo baciye basonza, ni ukuvuga hapfa miliyoni hakire 10. None jewe munyita Sebarundi, nokingira nte? Nkingire abantu 10 bariko bararoga amamiliyoni? Birababaje. Mugabo naho nyene namwebwe ndabagaruke ko hari nabo nabibwiye ngaha, bishika gute ko ubuhingura ibintu vyiza hagaca haza umuntu ahingura uburozi bukitwa ivyo nyene, nawe uhingura ntiwigere umuvuga, kandi muzi yuko na concurrence déloyale ihanwa, mubizi bagacafuza igicuruzwa cawe. Nabonye bajya bacuruza gingembre, abantu bagacafuza ikinyobwa ca gingembre ariho uri ukinumira. Ni ukuvuga igihugu ntituragitahura ivyo arivyo. Amashyirahamwe yanka gutanga ikori gushika aho yugagwa, irambabaza cane. Nabaye cane twugaye ishyirahamwe raseri, kugagaza ukanka gutanga ikori. Kubera iki? Bari baramenyereye gutanga ibiturire, baha abantu ngo ntimuzonkorako, baha abantu, baha abantu. Noneho rero yarugawe, none yungutse iki? Je ndazi ko ibiturire vyari vyaratanzwe, ngo ntizopfa yuga, ngo sizotanga ikori kandi ntibazompana. None ntiyahana, igihugu cungutse iki? None je ko atawumpa igiturire, uragenda ugitange muri barya bamenyereye kubirya, umugabo niwe uzotembagara. Birababaje kwanga gutanga ikori ry'igihugu, ukemera ko uritanga mu mifuko y'abantu. None bajya bashaka kugirira iki? Barakubakira ibarabara. Iki n'ababaje bajya nyene nibo batembagaza igihugu. Gute? Ayo mahera mubaha, kubera batokwerekana iyo bayakuye, baca bayinyegeza mu mazu, igihugu kikaba gihomvye. Amahera yose yokozwe acaja kubikwa mu mazu, bakayabika mu mahembe. None buteje imbere igihugu hehe? Hagiye bakubwira yuko igiturire ari kibi. Nta gihugu kirimwo ibiturire kirigera gitera imbere, ntibibaho, ntibibaho. Urumva umunsi tuwutanguye ata akanyamuneza kenshi dufise, kuko hariho abisi abagwizatunga baje kutwononera. Nizere ko umwaka uza bizaba bimeze neza. Hari n'abo maze kubwira nti ndabarindiriye mu mayira abiri, barabizi. Baga ngo ikuburiye ntikurya, kandi igipfa caburiwe n'impongo si umuntu. Ariko namaze kubaburira, ndababona mwebwe, ndabarindiriye ahantu mu mayira abiri, ndahazi. Ngira ngo hari igihe bibaza ko bayaha jewe, nico gituma baca bayagumya. Basi murayatugerageresha, hanyuma muducunge ko tuyakoresha neza. Nimwaba mwanka gutanga amakori kuko mwibaza ko twoyasesagura, inzego z'igihugu zoyonona, nimuyatugeragereshe, muze mutwagirize mwayazanye, mutwagirize mwayazanye. Mugabo nuko n'ubundi urumva muca muyatanga kuyashira mu mufuko. Uno munsi rero reka tube turigishanya bukebuke. Icivugo cacu kuva mudushikirije amabanga. Twavuze tuti umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose uronke amahera. Ico civugo abenshi ntibarakizirikana, mugabo ngume ndakibibutsa. Ndabaha akarorero kamwe. Aha twese twoja mu maserivisi, tukaba taxi vélo, taxi moto, abashoferi b'amabisi, abaplanto, abaganga, abarimu, tukigira muri ivyo, ababankiye, tworya iki? Hatazo twigeze turondera, twoca turya iki? Ibihera tuba tubifise, twaheba, duca turya iki? Ni ukuvuga tutagize uwo mugambi wo kugwiza umwimbu, shaka ugire ibihera bingana gute, byose bigupfa kuba.